Saam hlabu nambar 1nak siarnak 1 in 6 tiang kan siar tlang pei. Lungawinak taktak. Miṭhalo pawl ih ruahnak pekmi a sang lo ih, misual lamzin a thlun lotu le Pathian a hmuhsuamtu pawl lakih a tel lotu cu mi thluasuak a si. Bawipa ih daan thlun cu a lungawinak a si. Cuih daan cu sun zan in a ruat. Amah cu tiva kap ih a khomi thingkung, a tikcu ih a rahmi le a hnah tla a vuai dah lomi bangtuk a si. A tuahmi kipah a hlawhtling. Asinain miṭhalo pawl cu cubangtuk an si lo. Thli ih semhlomi fanghi vek an si. Miṭhalo pawl cu Pathian in a hnong ding. Misual pawl cu miding lakah an tel lo ding. Bawipa in miding fehnak lamzin cu a kilveng ringring. Sikhalsehla miṭhalo cun siatralnak lamzin a zawh.